Situasaun konfrontu ne'ebé sempre mosu iha kapitál Dili bele impede investidór estranjeiru mai halo investimentu iha rai-laran. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o asuntu ne'e hafoin hala'o sorumutu ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, kuarta-feira semana ne'e. Nune'e nia husu ba joven sira tenke sensitivu liután hodi kria pás no estabilidade iha rai-laran, nune'e bele atrai investidór sira husi rai-liur mai investe iha Timor, para bele fó servisu ba timoroan sira ne'ebé barak sei dezempregu hela. Bem, ha'u hanoin joven sira tenke sensitivu liu, tanba sira mak ezije kampu de traballu. Se ita la iha estabilidade iha rai-laran, sé mak atu mai investe iha ita-nia rai? Klaru katak ho provokasaun sira-ne'e impede ou halo ema la fiar ita para manda halo investimentu iha ita-nia rai. Só ema bulak mak mai la halo investimentu iha ita-nia rai, enkuantu la iha estabilidade. Klaru katak ida-ne'e politikamente sei fó mós impaktu ba atus governu ninian, no mós asuntu seluk-seluk ke liga ho ekonomia rai-laran. Prezidente Parlamentu Nasionál hato'o informasaun ne'e liga ho situasaun rai-laran, liuliu iha kapitál Dili, hori uluk to'o agora sempre mosu konfrontu entre joven sira. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin, Maria Clinic Farmasi, iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.